Jathongpo chiklo, Karbi Lo Charli Asong, TDP amei ahin pen, jasemet pherangke amei aphan nangkok alam keplangte lapuson lo. Lake kedamtang 23 Jathongpo arni Meghalaya Secretariat ahem along Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal anparta, otha Himanta Biswa Sarma anparta, Meghalaya Chief Minister akehai Conrad Sangma alanglitum la Assam Meghalaya labangso adui ahoi aphuthak kachingvai chingki pedolo. Labangso kachingki kachingvai pedodet pen aphi jasemet alangtum si joint press conference tha pen lamthe kejai along bang, lamthe kejai along lapuson kaningje do. Himanta Biswa Sarma kaningje abangke lake give and take a policy pusi pu. Lapen Conrad Sangma akehai kaningje abangke lake history and documentations of the past pu abangke non kechokchelo, non abangke current situation kopima, halabang langlangsi itum border problem solution abangke vanpo pusi alangli kaningje. Lasi labangso alangtum labangso kaningje abangke lake Karbi rat aphan, Karbi Anglong mate West Karbi Anglong aphan abangke lake isi kopai kelang mate ningduk abirta pusi neli puji. Kopi apot ma, ilitum Karbi alongri pulotangte labangke 1951 aningkan si isi District Council kelong, halaso ahut sitame Karbi Anglong adui ahoi ke pengkai peme-et. Halaso pengkai peme-et pen non abangke alangtum Assam State Chief Minister lapen Meghalaya State Chief Minister atum labangso chingvai vongbong pen labangso give and take, labangso abisar, labangso policy abangke latum dengpon pen ilitum ahavar, ilitum alongle labangso kipidetji mate kacheraidetji labangso angring khetan apot labangke ilitum pen pinrem nangkokpo. Lalo isi abangke, lapen dothulang Meghalaya state aphan, Meghalaya aphan pusitame state kipi 1969 aningkan Assam Reorganization Act ateng pen. Halaso ahut pusitame Meghalaya atum aphan sitame isi particular alangtum aphan sitame area abang demarcation atum aphan sitame labangso kepek kedo. Halaso pen si ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong alongle adui ahoi ta Meghalaya along dun si dodun pulotangte halaso ahut si alangtum labangso demand abang pedun nangkok. Sita non abangke lapu kalidet. Alanglitum amenang alongle adui ahoi dokok aphi ta Karbi Anglong arlo nangkepet. Halaso asai abang pini anta ingtontedet abangke labangke ilitum mintuni ta labangke chekroidetji. Lasi labangso give and take, labangso bisar, labangso policy abangke lake ilitum kekroilo dakpo. Komatne aphan ilitum alongle pekjom pen komatne atum kopine pondet, ma kopine konane pen jongsi kopine ilitum alongle bang cherai pidet pulotangte ilitum aphan abang, itum akhei aphan kevang kelang ave aphan abangke labangke isi kanahok thetan hok nangji matha. Lasi labang kali, labang kalidet nangji. Athema isi aron kapinchong tang ateng pen hat aphrang kethirtang klong labangso adui ahoi kedo nangkok aphi ke lake ilitum ke lake bang na pino lo, lapen bang pen ilitum ke vanlo lo. Lasi ladak abangke give and take a policy abangke lake chokche. Laphon thakthak si neli pudamji, border ahavar along jasemet kachingthur amo, development labangso amo theklongledet apot ajahak Karbi arat atum sitame labangso kachingthur abangke arni duk apot Meghalaya government pen nangkerap ahormu sitame chodengdun bor-idet lo, lapuson nangmandet. Hala hoi sitame non abangke ilitum maphalok non kipupo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council arta kepleng ningkan 70 pleng-et aphi ta ilitum si hadak inglong arat atum, adui ahoi along kedo arat atum development komantulo vangji, komantulo kevanpo labangso kachonghong nanglang pulotangte lake ilitum aphan lapen kaprek isi ning dubun mi alam kopine dolang labangso neli puji. Kata kalilang, pini labangso Jakhong po 23 arni alangtum chingvaidet pen aphi, pini Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member akehai Sar Tuliram Ronghang sitame labangso aphuthak thangnat alam klarpipedet mate labangso aphuthak longle ilitum Nijang longri labangso ahavar kacheraikomji aphan thangnat lamthe isi pipedet abangke lake ilitum aphan abangke manghumeme asonsi nangmandetlo. Athema alangli helo ilitum Karbi Anglong along ahemphu rat atum kekroi ateng pulo tangte alanglilo, apot alangli sitame labangso athak ke, aphuthak abang lam ningje vek un-e pulo. Kopi apotsi pini arni ta ingsam ri, labang itum pen karju kangtung alangliphan. Lasi lalo itum thihek pen kipuji abang lalo, longle alam ke aphuthak abang ke ilitum Karbi Anglong alongle echapet kita itum bang han kipi ke ilitum kroikrelo. Lapen labangso give and take, labangso policy, labangso bisar abang ke ilitum ke lake chekrodun thekthe. Lasi alangli aphan sitame, alangli through sitame labangso alam abang pachingvai dap prangji aphan sitame pen sitame chiningri ponlo. Kali pulo tangte labang ke ilitum pen sitame kevangjilang arni rat thurpran labangso kachesong abang ilitum pangcheng pon nangkok ta. Lasi neli pen.